Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Solikul Ikhwan and I am an English teacher of SMA 18 Bekasi. And here I want to practice as a UTBK tutor to join the Bintang Belajar competitions. So, how are you everyone? Are you excited to know the material for today? So before we go further for today's occasions, let's pray first to make today more blessed and easier. So let's start by reciting Al-Fatihah together. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. So today we're gonna have a very interesting materials that inshallah it will help you to solve to reach your dream in the future inshallah ya. Jadi hari ini kita akan mempelajari tentang UTBK questions. That basically it is a high order thinking skill, but don't worry, we'll make it easier guys. Okay, so let's just go to the questions. So here we have the wait. This is for okay. This one guys. This is the questions number 1. Which of the following is the best synthesis of the two texts? So there are two texts here. Okay, there are two texts here. The first is this one, and the second is this text. Okay, jadi ada dua teks teman-teman ya. Nah, make sure ya, kalau kalian menghadapi soal seperti ini, pastikan dibaca optionnya dulu ya. A, both the orca and the octopus are and blah blah blah. B, the orca and the octopus and do the same till option E ya. Jadi baca sampai opsi E gitu ya, sampai option A. Jadi agar kita tuh minimal punya bayangan, you have a vision ya, kalian punya gambaran tersebut. Nah, kalau sudah guys, take a look here. It's about the following the best synthesis of the two texts. Jadi kalian itu sebenarnya disuruh mencari kesimpulan ya. Sintesis itu apa? Sintesis itu adalah apa ya? The clear context ya. Jadi konteks dari teks 1 sama konteks dari teks 2, atau kesimpulan teks 1 sama kesimpulan dari teks 2. Ya, karena kalian sudah baca ya ini A B C D E-nya, maka di sini teman-teman, oke, kita akan langsung identify ya, kita akan identifikasi itu. Teks 1 coba. Nah, yang perlu dilakukan first time ya, pertama kali adalah kita harus bisa tahu main idea dari teks 1 dan teks 2, agar nanti kita bisa mensintesis tadi teman-teman ya, meng-create apa sih inti dari teks 1, apa inti dari teks 2. Nah, kalau kalian baca guys, if you read this carefully, you will find here that it's about killer whales ya. Paus pembunuh tuh. Kalian sudah dikasih tahu tuh. In the first paragraph ada glide through the ocean with striking confidence. Kalau dibaca lagi, kalian akan menemukan rely on sophisticated hunting techniques. Kemudian dikasih additional information. They communicate constantly, coordinate attacks and blah blah blah. Ya. Jadi the main idea-nya adalah is about the intelligence of killer
will. Nah, nih dari kalian dikasih tahu sophisticated hunting technique tuh ya. Kemudian selebihnya itu akan jelaskan tentang the strategy ya. Nanti akan dijelaskan tentang the strategy on how killer whale kill the prey. Jadi nanti selebihnya itu penjelasannya tentang bagaimana mereka berburu tuh, strateginya itu apa gitu ya. Tapi poin besarnya adalah teks 1 itu tentang kehebatan atau kecerdasan dari paus pembunuh itu. Nah, and if we go to the second text ya, ingat we should find the main idea ya. Kita temukan gagasan utamanya dari setiap teks ya. Nih. Dan di sini teks 2, take a look. Sudah langsung dijelaskan the common octopus survive not through dominance but through invisibility. Karena langsung dijelaskan nih cara berburunya octopus. Jadi teks pertama tadi tentang killer whale, teks kedua tentang octopus ya. Yang cara berburunya di sini adalah through dominance but through invisibility. Ya, jadi main idenya kita lihat the next information after this statement ya. Statement setelah baris ini teman-teman adalah menjelaskan tentang survive not through dominance but through invisibility ya. Found hiding in structures ya. Blending into coral reef itu semuanya contohnya tentang prakteknya ya. Jadi main idenya adalah termasuk ini semuanya nanti tentang additional information to explain not through dominance but through invisibility. Jadi dia menjelaskan bagaimana sih dia tidak mendominasi tapi justru karena dia itu pintar invisibility gitu ya, tidak terlihat gitu ya. Nah, makanya poin utamanya adalah not through dominance but through invisibility. Nah, tuh. Kemudian dikasih penjelasan di octopus avoid dan bla bla bla. Nah, langsung tuh guys. Let's go to the options ya. Here. Ya. Nah, which of the following is the best interest of the two texts? Kalau kita baca di option A ya. Both the orca and the octopus are dangerous predators that dominate their environments using physical strength and aggressions. Kalau kita baca di sini langsung kita analisa teman-teman ya. Physical strength and aggression ini nggak ada di octopus teman-teman ya. Kayak gitu. Justru octopus itu aggression itu berlawanan dengan octopus karena mereka hiding guys ya, hiding itu. Makanya option A sudah salah. Oke. Ini salah ya option A. Kalau yang option B, the orca and the octopus survive in the ocean through vastly different strategies. Ya. Paus pembunuh atau orca dan octopus gurita survive in the ocean through vastly different strategies. Kita tahu tadi killer whale itu strateginya itu dengan kecerdasannya ya. Kalau octopus itu strateginya dengan cara menghindar, tidak terlihat gitu ya. Itu. Oke, ini kita bisa jadikan opsi. Kita simpan dulu. Kita harus we should know the reason behind all answer gitu ya. Jadi meskipun kita sudah nemu yang B ini bagus, yang C ini kenapa enggak gitu? Misal yang C, while the orca is known for its intelligence, octopus relies entirely on instinct and natural camouflage to avoid danger. Nah, kalau yang C di sini tidak dijelaskan insting, di teks tidak ada penjelasan kalau itu tentang insting, teman-teman ya. Jadi C salah karena ada informasi baru ya yang itu tidak disebutkan dalam teks. Yang D, orca octopus share similar habitats and often compete for the same predator. Di sini juga ada new details, ada detail baru yang tidak disebutkan di teks yaitu often compete for the same prey. Mereka katanya suka berebutan mangsa. Di teks tidak ada. Oke.
Yang terakhir, unlike the outcome which is the octopus has been thrown. Ini juga new detail ya, karena di sini tidak disebutkan the whole in marine ecosystem. So jawaban yang bisa kita ambil paling benar adalah yang B, of course ya. Survive in the ocean through vastly different strategies. Mereka punya strateginya masing-masing gitu ya. Yang orca with the intelligence, yang octopus with the invisibility. That's the main idea of two text ya. Jadi itu. Oke. Sekarang next let's go to the number 2 guys ya. Nah, kalau nomor 2 itu ini guys ya. Which of the following best state the statement found hiding in crevices, blending into coral reef, or vanishing into a proof of ink? The octopus relies on camouflage and creativity. Kalian disuruh restate teman-teman. Nah, kalau soal restate ini guys, itu gampang teman-teman ya, karena kalian tidak usah mencari ke teks, fokus saja ke teks ini. Nah, just focus on this statement ya, langsung fokus ke sini. Oke, kita bisa tahu kalau dari sini teman-teman, kita harus pastikan dulu kita paham tentang statement ini. Found hiding in crevices ya. Loh, Mr. Crevices saya nggak paham matematik, nggak apa-apa ya. Yang penting kalian bisa baca semua konteksnya. Kita lihat dulu. Blending into coral reef. Oke, oh ini tuh kayak menyatu dengan batu karang gitu ya. Or vanishing into a pool of ink. Jadi dia tuh vanish, lenyap gitu ya dalam mintanya gitu. Nah, octopus relies on camouflage and creativity. Jadi inti teks ini tuh sebenarnya bagaimana octopus tuh strateginya guys. Jadi dia tuh sangat tersembunyi, invisibility itu intinya. Langsung kita ke option A, sesuai gak dengan konklusi kita? Oke, let's take a look. A, the octopus uses its strength and creativity to dispel its enemy when hiding in coral reef or crevices. Octopus itu menggunakan kekuatan and creativity. Padahal di teks itu kalau kita baca guys, it's not strength ya. Kita lihat di teksnya ya. Kita lihat di teksnya itu nih, di teksnya itu octopus itu bukan strength tapi on camouflage and creativity. Jadi option A sudah jelas salah karena dia tidak sesuai gitu ya. Tuh, yang A ya, A. This one it's incorrect. So A is incorrect. Let's go to the B options. Octopuses are blended in coral reef where they build homes and defend their territory. Kalau kita baca di sini teman-teman, berdasarkan teks itu nggak ada kata defend their territory, ada. Mereka tuh blended their coral reef tuh untuk bukan defend their territory, tapi itu Tuhan. Mereka tuh tujuannya itu justru untuk berburu, ya. Tuh. Jadi di teksnya itu juga tidak ada guys nih, ya. Mereka tidak disebutkan, ya. Bahkan mereka tuh avoid predators. Mereka tuh lebih sering menghindar. Tuh. So B is incorrect also. Ya. C. The octopus depends on its ability to blend into surrounding and use clever tactics to escape danger. Nah, ini found hiding yang baru itu tadi juga untuk strategi taktik gitu ya. Jadi di sini juga clever taktik. Jadi di sini disebutkan ability to blend into surroundings. Jadi punya kemampuan kayak menyesuaikan, adjusting themselves. Jadi mereka tuh bisa mengatur tubuh mereka dengan lingkungan sehingga nanti mereka bisa memburu mangsanya. Nah, it's clever tactics. Berarti yang C ini punya peluang teman-teman ya. Oke, tapi jangan puas sampai di situ. Bisa jadi opsi yang belum kita baca lebih bagus. Kita lanjut lagi yang D. Octopuses survive not only by hiding in small spaces of coral reef, but also into a path of ink. Ya, oke. Nah ini kayaknya
kayaknya nih ada nih di teks ini, kita lihat ya. Not only hiding in small. Nah, this guys. This is disebutkan from hiding, blending, vanishing into a puff of ink. Tapi kita lihat di option B ini, teman-teman ya, di option B ini hiding in small space of coral reef, but also di sini cuma menyebutkan dua detail, into a puff of ink sama hiding in small spaces. Padahal survive-nya octopus itu tidak cuma ini, tapi apa? Ini teman-teman, found hiding, blending into coral reef. Blendingnya itu justru yang penting guys ya, kayak gitu. Nanti vanishing itu a puff of ink. Jadi yang di ini karena detailnya tidak lengkap, makanya opsi ini menjadi kurang benar yang di. Kalau yang ini octopus uses bright colors, loud noises, ini detailnya baru atau tidak disebutkan di teks. Makanya the best or the suitable answer yang sesuai dengan teks ini teman-teman adalah yang C. Nah, ini ya. So number 2 is C. That's how you solve the questions of UTBK text ya. So if you have any questions, anyone? Okay, so it's pretty clear. Hopefully that you can solve kind of this text in the upcoming sessions. Oke, itu semoga semuanya nanti bisa sukses. Tenang saja. For UTBK test, the most important point is your critical thinking. Semuanya harus kritis teman-teman ya. Itu analisanya aja. That's all. Let's close this meeting by reciting hamdalah, istighfar, and doa majelis. Alhamdulillahirabbil alamin, astaghfirullahaladzim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum